Saluton al cio, jen i vudie vi, dio, kai hodiaŭ mi iras al urbocentro denove, sed ĉifoje mi iras tien, ĉar mi partoprenos en nova kunveno por nova sekcio de ICOFO. Kai ICOFO simple estas la internacia komerca kaj ekonomia fakgrupo. Fakte mi devas kontroli, ĉar mi ne scias kion signifis la mallongigo de tiu vorto. Do mi iros tien, kai mi renkontiĝos kun Dmitri kaj espereble kelkaj aliaj esperantistoj. Kai la ideo de ĉi tiu internacia asocio simple estas por instigi kaj faciligi internacian komercon recadon per Esperanto. Do, kiel vi ĉiuj scias, mi tre ŝatas Esperanton, mi volas uzi ĝin kiel mian plentempan laboron, do mi volas partopreni kaj vidi kio okazos, ĉar eble estos potencialo, mi ne scias, sed mi iros tien. Do, mi ĵus alvenis ĉe Town Hall stacidomo kaj nun mi devas piediri al Pitt Street. Tie mi renkontiĝos kun Dmitri. Li ĵus diris al mi, ĉar mi telefonis al li, ke mi povas vidi lin en la strato. Li atendos min en la strato. Saluton, Dmitri. Saluton, Richard. Kiel vi? Yes. Tre bone. Mi vidas ĝin. Do, ni renkontiĝas ĉe la Esperanto-restoracio. Yes, ankaŭ ĉi tie. Esperanta la karte. Yes. Kompreneble ne estas en Esperanto. Kiom ĝi kostas? Tre multe kostas. Oh, ve. Ni esperantistoj ne estas sufiĉe riĉaj. Oh, ve. Mi devas forvendi mian hepaton, se mi volas aĉeti tion. Do, kiel vi? Bone, bone. Ankaŭ sufiĉe interesa evento. Okazos en la Esperanta Danin. Yes. La manĝejo por la Esperanta ĉambro. Yes. Tam ankaŭ tre multe kostas. Yeah. Ni estas ne sufiĉe riĉaj. Tam vi povas esti Esperanta klubano. Oh, jes, eble ni povas simple montri nian klubecon, pardon, nian klubecon. Do, ĉu estas? Do, ĉu ni simple atendas la aliajn? Jes, fakte nur Marina ne atendas. Kaj Kristi ne... Ne, ŝi ne povas hodiaŭ. Fakte ŝi estas ĉe labora intervjuo. Do, en tiu kazo eble ni ne devas aĉeti la... Estas vespermanĝo ĉi tie? Je, ne devas manĝi ĉi tie, tro multe kostas. Eble ni nur renkontas en la trinkejo kaj trinki. Bone. Do, ĉe la kunveno hodiaŭ nur estos mi kaj Dmitri kaj Marina. Sed tio ne estas malbona afero, ĉar ni ankoraŭ estas en la komercaj ŝtupoj de ĉi tiu ideo. Dmitri fondis la asocion kaj mi simple partoprenas kiel la sekretario, sed ni volas antaŭplani ĉion kaj hodiaŭ simple estas la pripensa kunveno, kie ni faras kaj proponas ideojn kaj tio plu. Ni ĵus diris, ke Marina estas blinda kaj ĉar ni sidas ĉiam, ni staras ĉi tie kaj salutas ŝin kaj ŝi ne vidis nin. Do, laŭ mi la kunveno estis sufiĉe fruktodona. Ni diskutis kelkajn ideojn kaj fakte la temo de la kunveno preskaŭ tute ŝanĝiĝis dekomence ĝis fine. Kaj nun ni pensas, ke eble ni volas starigi reprezentantajn servojn ĉi tie en Sidnejo. Kaj ni havas kelkajn ideojn, ni diskutis kiel ĝi aspektus kaj tio plu, ĉar inter ni tri ni havas multe da spertojn pri neprofitaj asocioj, pri organizi kunvenojn, kongresojn, diversajn eventojn kaj tio plu, kaj ni pensas, ke eble ni povas starigi esperantan entreprenon ĉi tie, kiu temus pri reprezentantaj servoj. Do ni simple diskutis tion kaj nun ni ĉiuj foriros. Dmitri, kion vi pensas pri la hodiaŭa kunveno? Tre interesa kunveno. Kaj fakte mi tre ŝatas la lokon, kie mi ni renkontis, kaj tre bona loko, kaj pli bone, ke la loko havas esperanta, eleganta manĝado. Jes, ĉar la nomo de la restoracio fakte estas Esperanto. Yes. Do.
ist das für mich, das ist komfortabel. Yes, yes. Mi opinie este ni bezonas fari niaj kuvenon ĉi tie. Ah, bone. Do, mi dankas vin pro via tempo. Ĝis la. Ĝis. Dankon al vi. Kaj nun estas la postmateno, kaj verŝajne por vi tio estas tre stranga ŝanĝo. Nu, fakte post la kunveno mi iris al kinejo kaj mi spektis filmon kaj jam estis ege malfrue kiam mi komencis spekti la filmon kaj kiam mi alvenis hejmen estis post la dekdua, estis post la noktomezo. Do mi ne havis la tempon por redakti kaj munti la filmon. Do mi simple enlitiĝis kaj nun mi estas tre laca kaj nun estas preskaŭ la deknua matene. Kai mi decidis ke mi volas fini ĉi tiun filmeton. Do, se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin bonan mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, ke mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj mi eniros vian domon post la noktomezon. Kaj kiel ĉiam, mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon. Sed antaŭ mi faros tion, mi simple volas diri ke ankaŭ vi povas fariĝi Patreon subtenanto. Simple sekvu la ligilon en la priskribo sube por pli da informo. Do, miaj ĝisnunaj donacantoj estas: Andrew Timp, bonkora komencanto; Chris Perdue, Craig Robertson, GB Ante, Jacob, James Harlan, JZ Knuckles, La Stranga, Lex de Liviera, Ludisto, Lupe, Margarita Kilpack, Robert Nielsen, Robert Port, Sarah SC, Shane Power, Tommy Lindsley, Andy Martinez, Kai, you know who.